Oíche Nollag. Tharla sna laethanta san go n-imigh fógra amach ó Shéasar August an domhan uile a chlárú. B'é seo an chéad chlárú a deineadh nuair a bhí Cuirín ina ghobharnóir ar an tSúir. Agus chuaigh cách chun na gcláraithe, gach aon duine go dtí a chathair féin. Agus chuaigh Iósaef freisin suas ón nGailíl, ó chathair Nazaret go Iúdéa, go cathair Dháiví ar a nglaotar Beithil, de bhrí gur de theaghlach agus de threabhchas Dháiví é féin, chun a chláraithe mar aon le Muire, a bhean chéile, a bhí ag iompar clainne. Agus tharla le linn dóibh bheith ann gur tháinig a hionú, agus rug sí a céadghin mic, agus chuir i gcrios ceangail é agus shín i mainséar é de bhrí nach raibh slí dóibh san ósta. Agus bhí aoirí sa taobh tíre céanna, amuigh faoin spéir, ag faireachán oíche i mbun a dtréada. Agus sheas aingeal an Tiarna láimh leo, agus shoilsigh glóir an Tiarna ina dtimpeall, Agus bhí uain agus eagla mhór ortha. Agus dúirt an t-aingeal leo, Ná bíodh eagla oraibh, óir féach, tá dea-scéala agam daoibh a chuirfidh áthas mór ar an bpobal uile. Rugadh Slánaitheoir daoibh inniu. Is é Críost an Tiarna é, i gcathair Dháiví. Agus is comhartha daoibh é seo, Gheobhaidh sibh naíonán i gcrios ceangail agus é ina luí i mainséar. Agus bhí go tobann, mar aon leis an aingeal, cuallacht de shlua na bhflaitheas ag moladh Dé agus ag rá. Glóir do Dhia in uachtar neimhe, agus síocháin ar talamh don mhuintir ar a bhfuil a ghnaoi. Agus nuair a d'imigh na haingil uathu sna flaithis, dúirt na haoirí le chéile, Téimis anonn go Beithil, agus féachaimis an ní seo a tharla a d'inis an Tiarna dúinn. Agus d'imigh go tapaidh, agus fuair siad Muire agus Iósaf agus an naíonán ina luí sa mhainséar. Agus ar a fheiceáil dóibh, d'inis siad an ní a dúradh leo mar gheall ar an leanbh so. Agus cách a chuala, b'ionadh leo na nithe a dúirt na haoirí leo. Agus thaiscigh Muire ina cuimhne na nithe seo uile, ag machnamh orthu ina croí. Agus chuaigh na haoirí ar ais ag glóiriú agus ag moladh Dé faoina chuala siad agus a bhfaca siad, de réir mar a bhí ráite leo. Oíche chiúin, oíche Mhic Dé, Cách na súl, dís arae, Dís is dílse Fearghas Bés, Ní beag míne ceantais cé. Críost na coille go sé. Críost na coille go sé. Oíche chiúin, oíche Mhic Dé, Ar dtús, cúl an scéil, Alleluia, aingeal ag glao. Cantain suairc i ngar is i gcéin. Críost an Slánaitheoir féin. Críost an Slánaitheoir féin. Nollag le Eoghan Ó Tuairisg. Dá mbeadh mo lóidin agamsa ní bheadh Críost gan cheol anocht, 's é ag teacht ó áras bán na fhlaitheasa chuig an mainséar bocht. Do sheinnfinn ceol dó a chuirfeadh gliondar ar a chroí, ceol nár cluineadh riamh ag píobaire sí, ceol a chuirfeadh réalta ag rince i spéartha na hoíche. Dá mbeadh mo lóidin agamsa agus neart sa bholg séidte, Mo dhá ordóig bheith in aidhm sna strapaí, ar m'anam chuirfinn fáilte roimh Chríost. Ach cén mhaitheas dom a bheith ag ráflaigh? Tá mo sheana-bhosca stractha ag clann m'iníne, na comhlaí bainte de ag Liam, an saibhreas a bhí istigh ann caite, scaipthe, scáinte leis an ngaoth. Tá ciúnas ar an saol mór máguaird, cé is moite de ghib-gheab na fearthainne ar an ndíon ag seinm tiúin. Méireanna fada fuinniúla na fearthainne, méireanna bríomhara binibeacha bíogúla ag sceimeadh a haiclí ó chomhla go comhla, ó chorda go corda, ag fuascailt an iolrais ceoil, ceol láidir ina lán mara, foinsí caola réshilteacha ceoil, Sprionlíní ceoil ag spréacharnaigh, ceol chomh ciúin le cuisle an chroí chiúin. Ceol meidhreach, múscailteach, ríghealgháireach. Snaidhmeanna cliste fite tríd an gceol. Ceol á scairdiú mar éan dhearg, á scaipeadh mar airgead geal. Ceol ina cheathanna le gnaíocha óir de bhronntanna, an leanbh sa mhainséar bocht. Sea mhuise, dá mbeadh mo lóidin agamsa, ní bheadh Críost gan cheol anocht. Do nobis pacem pacem Dona nobis pacem Dona nobis. Adeste fideles, laeti triumphantes, venite, venite in Bethlehem. Natum videte regem angelorum, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus, Dominum. Deum de Deo, lumen de lumine gestant puellae viscera. Deum verum genitum non factum, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus, Dominum. Dia daoibh, a chairde go léir. Sophie Nic Cáil is ainm domsa. Príomhcheannaire Choláiste Elim mé. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as an bhfíseán. Thar ceann gach uile duine i gColáiste Íde, guímid gach rath oraibhse, ár gclann agus ár gcairde ag an baile an Nollaig seo. Go raibh míle maith agaibh. Nollaig Shona! Ho, ho, ho!